kadai tadi tu, pas bali rokok ah. Aripan ya, Aripan bawah dah. Aripan bawah, pitih lah tingga lai. 2.000 dah. 2.000. Eh, jauah ni nak. Paruik dah kan? Lupa paruik dah nah. Samo kan. Mak caro lai dong. Duit siko je lo. Makan, makan lai kah? Pitih labiah 2.000 nggak lai. 2.000 apek lai kah? Dari ma kau dah? Bako mak ado musik yang kan? Alek urang dah. Iyo. Kanak lah. Kamperai. Kamperai ucil dah, ucil ni kan ado bunga. Amplop lah doh. Amplop dah dah. Amplop lah doh. Kanak lah dah. Itu cuma kau lah. Eh, iduik maraka, wah. Itu betul. Iduik maraka lah. Iduik maraka mati bariman. Iyo. Di ma duduak awak sinan makan. Ah. Iyo lah, urang malek lah, dak urang karaoke dong. Jadi itu lo. Itu urang malek. Dak lah. Ah, mantap. Eh, iyo ado marawa kena. Ko baralek ang duit kan? Iyo, makan perai ya. Simpan di 2.000 den untuak ongkos. Iduik je kip sik deh. Sedang kau mati di ni dah. Yo baralek dah. Yo baralek dah. Caro dah. Ah, caro masuak ko ya. Macam bon tu lai. Balai dah pado mati juo dah. Dak, kena urang orgen lai dak boliang lai. Iyo lah. Lai jak dah dah. Masuak lah. Kok boliang. Ni si Mek dah, awak. Macam Mek lai, iyo nya. Dia bikin lah. Lah, lah, lah. Eh, abadi lah pinjam si makanan lah. Walah pinjam lah, makan ka surau kuciak nak. Banyak mak-mak lah. Ah, tarompa ko, Ken. Dak tahu, lek paruik nan lapa, dak tarompa lo nan lapa. Panga. Iko dek panga, dek pangaruh ni. Dak, lu malu mana lo aku. Iko lah, Ken, awak makan nak. Abih duit nak makan lah. Yo, tarompa se lah, balik dek palapa lah. Ah, duit lah. Duit se lah. Rami bana urang nak, nak. Rami urang. Iko lah makan nak. Urang musik kareh lo, baru urang rami baru. Di duduk se lo nak. Duduk se lo nak. Musik lamak tu lah, lah. Musik lamak. Awak beko kan? Awak dak makan se dah. Ha. Awak cubo malagu nan tau. Ai, dak, dak. Lah rami kan? Lain. Beko lapin se makan kan nak. Jadi. Tapi jauah perjalanan nak, lain dah di ma awak kini kah? Tarompa tu lah tabalik-tabalik dah bajalan. Ba kok tabalik tarompa dia tu. Pangaruah lapa ni lah. Yo, baru nak lapa, dia pi lapa lah nya. Jadi lah agak jadi sek dak. Dia gadang badan den. Iyo lah, dak amuah gadang badan den. Ambil lah dagiang sek. Ai, dak ramai nah urang kan? Bara. Iyo, agak pacah-pacah je paruik ni dak dah. Ko rumah sia kan? Mang rami awak tu dak? Dak kenal je awak. Ha. Awak tu pi lah, dek jalan dek lapa je ni. Ai, roke lah kawan, lapa baru ah. Macam dah. Padi baru ah. Musik lamak eh dah. Dibalik nasi pitih 2.000. Saya pengen makan barang berlek takut dah. Musik dah. Di BT goyang lu bagian. Kena agak foto baru lah. Bara? Bara, Kak? Makasih lah. Oh, jadi lah. Dah lah, lepas lah, ya. Baru gua pacik je dah. Lepas baru lah jadi ni lah. Ah, apa dah lah? Yo. Ayo, mana? Ah, sini, sini. Dak ado jua sape ko balai. Apo ko jua nah? Ya. Mak cilik nah kalau. Mak salasai kalau. Ma awak lah. Ko, bisa di jalan pulang dah, macam ko pulang lah. Durian lah ya, gapo lah. Kalau ado nak jadi. Obi nagari pokok, Aripan ko memang banyak durian lah. Ya. Aripan, durian. Ya. Yalah. Yalah. Tentunya ucapan selamat datang kembali kami ucapkan untuk hadirin berbahagia di sore hari ini. Ya, tentunya. Iya. Masih ada? Ada, Pak. Hah? Pak Duit. Ya. Hah? Pak Duit. Iya, lah, Bang Duit. Ya. Hah? Bedakan bapaknya ni, ya. Udah, ini tempat rami-rami, ya, singgah taruh. Pai makan. Hah? Pai makan. Jujur? Iyo. Ke mana lah kah? Iyo. Di mana rami-rami, awak singgah ka sinan taruh. Ado boleh nyo di siko lah. Banyak kah? Heeh. Iyo. Semua lah tadi ini ada cewek. Ha, lima urang baralek, nyo pai ka sinan. Ha? Iyo. Oh, ka balagu. Kalau sia-sia namo tadi dah. Ayah Diego, Diego Armando Maradona. Dari mana bajarak? Boliang. Boliang, iro. Boliang, iro. Ya. Boliang weh mambuek sial awak. Di ma inyo sial awak dah. Di ma inyo sial awak. Baa inyo di sinan? Di ma nyo baralek jo ajo nu baru nan ado. Macam tu urang Boliang nah. Kurang aja. Elok di ma se nyo dak. Urang kampuang awak ni. Atek ukinyo rancak dak dah? Ni rasakinyo rancak, tapi muncuang kalabihan dak. Rasakinyo urang baa lah. Dapek urang awak tibo baralek dak ado buruan dah. Di pacina ni caliak Boliang ni dah. Iko sobok lua tampa bah. Aden cibur mah beko dah, ye. Ko ragung pai, ye. Baru dapat. Iyo. Ambo nan manusia, teh. Kadang-kadang ambo sombong. Jas barek lah. Iyo. Nanti sinan juga, baru rumah. Kembali bersama yang berbahagia di sore hari ini. Kembali bersama Muji. Iya, dengan teman-teman pilihan. Ada aia. Ini ko tu lurah. Aweh. Ah, alhamdulillah. Aweh dah. Ah, lapeh dah, weh. Alah, nah, indak. Lah, ado aia ko. Sudah dak bakaluan tadi. Panganal lah, Pak. Dak aia ko. Gara-gara Boliang. Ah, kau sampai dah. Iyo, weh, dah lah. Dak weh lah. Yang cukup fenomenal sekali, ya. Alhamdulillah. Yang itu yang cukup lagu dalam nuansa. Tak kenal lo, arak, dah makan dah, arak. Kita hadirkan dulu. Tahu. Ya. Rokok duo batang tingga lai. Manga paja baduo siko? Surang lapa bantuak kaduo. Sia ko, eh? Eh, ibo den caliak lah, bah. Tok lah makan. Eh. Pitih. Itu pengemis awak. Kena lah. Mik ti lai. Cakap. Ah. Macam siap, Pak. Tabalik. Tabalik. Ya, nah, nah.